Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева да гӧсть — тайӧ мыж вештан федеральнӧй службалӧн Коми Республикаса веськӧдланінын пресс-службаса инспектор Константин Куратов. Бур лун, Константин. Видза оланныд, Алёна, видза оланныд, видзӧдысьяс. Зэв кузь должность. Аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Ме чайта, телевизор видзӧдысьяс, «Юрган» видзӧдысьяс помнитӧны тэнӧ кыдзи журналистӧс, коді уна во уджаліс «Юрганын», нуӧдін «Талун» уджтас, уджалін кадрын, уджалін кыдзи корреспондент, кыдзи журналист, да. Миян весиг эм кадръяс, кӧні тэ уджалан миян студияын, ӧні телевизор видзӧдысьяс буретш аддзӧны. Ӧні тэ уджалан, шуим нин, да, мыж вештан федеральнӧй службалӧн пресс-службаын, Коми Республикаса юкӧнын, да? Пресс-служба, да, СМИ-ысь мунін пресс-службаӧ. Торъялӧ? Но тайӧ зэв матын, тайӧ зэв матын, миян сыын и уджыс, медым кутны йитӧдъяс средства массовой информациякӧд, журналистъяскӧд, телевидениекӧд, газетъяскӧд, информагентствояскӧд. Сыын и уджыс, колӧ юӧртны, висьталны, петкӧдлыны системаыслысь уджсӧ. Дерт, темаыс тайӧ абу кокньыд, сьӧкыд, абу сьылан гажъяс, абу кутшӧмкӧ, шуам, выльмӧдчӧм, паськӧдчӧм кутшӧмкӧ производствояс да спорт да. Кӧть ставыс эм. Но век жӧ гӧгӧрвоана, мый йӧзыслы мыж вештӧм, сэтшӧм сійӧ темаыс сьӧкыд, абу, и оз, гашкӧ, пыр сэтшӧма кажитчы сы йылысь кывзыны. Но ме тані нёль во нин уджала да куті матӧжык гӧгӧрвоны, кыдзи уджалӧны, мыйла уджалӧны, мый вӧчӧны, гӧгӧрвоа, мый збыль тайӧ колӧ, колӧ та йылысь висьтавны, сы понда мый уджыс зэв уна, зэв озыр и зэв сьӧкыд. Ну да, збыль, кыдзи ми сёрнитім нин, мый йӧзыс тӧдӧны та йылысь. Ыджыд, джуджыд забор, да. Да, бытшкасьысь сутуга, да, и, и, да, да. А пытшкасӧн, и кыдз шуасны, государство пытшкын эм ичӧт государство, кӧні олӧмыс лӧсьӧдӧма. Да, тайӧ дзик сідзи позьӧ шуны, сы понда мый век жӧ мый кӧть эз вӧчны, кутшӧм кӧть мыж эз вӧчны тайӧ йӧзыс, кодъяс веськалісны сутуга сайӧ, колонияясӧ, век жӧ медшӧрыс, кыдзи медшӧр оланпасын пасйӧма, тайӧ йӧз. И сэні пытшкӧсас котыртӧма тырвыйӧ олӧм, сӧмын мый петны он вермы. И сэні йӧзыслӧн эм ставыс, мый колӧ мортлы, мый эм мортлӧн вӧля вылын. Тайӧ и, шуам, пасьтӧдӧны, кӧмкотӧн могмӧдӧны, сёян-юан, культура, спорт, велӧдчӧм, уджалӧм, кутшӧмкӧ социальнӧй сэтшӧм могъяс олӧмӧ пӧртӧм, ставныс найӧ йӧз, ставныслӧн эмӧсь бать-мам, ну, кыдзи, гашкӧ, абу ставныслӧн, эмӧсь семьяяс, ну, кодлӧн абу, кодлӧн эм. Йитӧдъяс всё равно эмӧсь олӧмыскӧд. И ставӧн ми гӧгӧрвоам, мый срокыс помасяс. И мортыслы бӧр колӧ. И мортыс бӧр, сы понда зэв уна удж вӧчсьӧ, медым сійӧ дась вӧлі петнысӧ. Сійӧ зэв ыджыд мог и, но унатор артмӧ, дерт, мытшӧдъяс тшӧтш эмӧсь. Да, зэв уна уджыс, быдсика служба эм, тайӧ абу сӧмын и охрана, и конвой, и кодъяс видзӧны, шуам, быдсикас системаяс, код оз лэдз, шуам, пышйыны ли мый ли. Но пытшкӧсас медся уна уджыс тайӧ буретш йӧзкӧд уджыс. Тайӧ воспитательнӧй служба, психологическӧй служба, социальнӧй служба, вот мый йылысь ми баитім, медым олӧмыс налӧн водзӧ вӧліс сэтшӧм жӧ озыр, кыдзи вӧлі, шуам, вӧля вылын, медым йитӧдъясыс эз воштыны. Да. Зэв интереснӧ сёрнитім, кор дасьтысим передача кежлӧ, Константинкӧд сёрнитім, и эмӧсь весиг Чӧскыдінын асланыс медийнӧй студияяс, кӧні мыждӧмаяс вӧчӧны асьныс кутшӧмкӧ роликъяс, фильмъяс, вӧчӧны мыйкӧ асьныс сэтшӧм медиа, да, продукция, шуам, миян весиг эмӧсь кадръяс, кӧні петкӧдлӧма налӧн роликысь кутшӧмкӧ юкӧн, и петӧны весиг кутшӧмкӧ конкурсъясӧ тайӧн. Вот мыйла, кутшӧм мог тайӧ студияыслӧн? Найӧ петкӧдлӧны ёрта-ёртныслы асланыс олӧм йылысь, удж йылысь ли мый? Медводз да, котыртӧма збыль матӧ быд колонияын эмӧсь татшӧм студияяс, эм аппаратура, кодӧс могмӧдӧны аппаратуранас, сідз шуам, общественнӧй отсасьысьяс. Эмӧсь попечительскӧй советъяс, найӧ отсалӧны. И мыждӧмаяс, да, сэні зэв озыр культура, олӧм, спорт, и ставсӧ найӧ зільӧны снимайтны, сэсся петкӧдлӧны, вӧчӧны весиг кутшӧмкӧ выльторъяс, выпускъяс, вӧчӧны ӧта-мӧдсӧ, шуам, мӧд мыждӧмаяссӧ ышӧдана роликъяс, мед велӧдчисны, мед уджалісны, мед куритчыны шыбитісны, шуам, дзоньвидза олӧм дінӧ ышӧдысь роликъяс. И таын, дерт жӧ, налы, гашкӧ, мый могысь тайӧ вӧчӧма, ӧта-мӧдыслысь эскыны, гӧгӧрвоны кокниджык. Да. Шуам, асьныс вӧчӧны, и мӧдъяс кывзӧны, и тшӧтш босьтчӧны, кутчысьӧны, сійӧ жӧ, шуам, вылыс тшупӧда велӧдчӧм пыртӧма, сэтшӧм роликъяс тшӧтш эмӧсь, и ӧта-мӧдсӧ ышӧдӧны. Босьтчӧ, мыйлӧ прӧста сідз, шуам, кад коллявны, позьӧ велӧдчыны водзӧ. Ышӧдӧны творчествоӧ пырӧдчыны, спортӧ пырӧдчыны. Но сійӧ жӧ и тайӧ, сёрнитны кӧ медиастудия йывсьыс, сэні жӧ снимайтӧны, монтируйтӧны, кутшӧмкӧ дизайн, да, графика вӧчӧны. Да, да. Тайӧ ставсӧ асьныс вӧчӧны, велӧдчӧны? Дзик ставсӧ вӧчӧны асьныс, асьныс корсьӧны кутшӧмкӧ материалъяс, вӧліс сэтшӧм тор, мый «Юрган» телеканалысь уджалысьяс весиг ветлісны 25-ӧд колонияӧ, велӧдісны, кор сійӧ налӧн сӧмын на студияыс заводитіс уджавны. Вот татшӧм ногӧн, ну и корсьӧны асьныс отрядъяслӧн начальникъясыс кутшӧмкӧ юӧр тоже корсьӧны, сетӧны налы. Найӧ сэні унатор вӧчӧны, и журналъяс лэдзӧны, и небӧгъяс, то есть информациясӧ корсьӧны, велӧдчӧны, монтируйтӧны, но ещӧ программаясӧн найӧ тшӧтш могмӧдӧны, колана программаяс. И мукӧд колония, сійӧ жӧ 25-ӧд колония, позьӧ шуны, сэтшӧм бура, сэтшӧма велалісны. Мый, шуам, позьӧ ӧти тшупӧдӧ сувтӧдны телевидениеын уджалысьяскӧд найӧс. Зэв бур, и быдсикас конкурсъясӧ ыстӧны татшӧм роликъяссӧ и вермӧны. И зэв медшӧрторйыс, гашкӧ, мый йӧзыс, кодъяс татчӧ пырӧдчисны, сэтшӧма сӧвмӧдчӧны, мый весиг петасны да вермӧны уджавны тайӧ татшӧм профессия серти, да, и эм стӧч примеръяс, кӧні вӧвлӧм мыждӧма петіс и водзӧ уджалӧ дизайнерӧн. Зэв бур овмӧсын. И артмӧ, тайӧ профессиясӧ сійӧ босьтіс, да, дзескыдінын, и асьсӧ кыдз дизайнер аддзис тшӧтш сэні. Тадзи и лоис, да. Уджалысьяс, сотрудникъяс сӧмын вот тайӧ уджсӧ котыртісны, ышӧдісны, сетісны став позянлун, а сійӧ ещӧ, тыдалӧ, кажитчис, ну, босьтчис да и сӧвмӧдчис сэтшӧма, мый шуа, тайӧ ӧні дзик ыджыд профессионал моз уджалӧ бур овмӧсын. И уна олысьяс ӧні сылысь уджсӧ аддзӧны, ме ог кут нин тайӧ гусяторсӧ восьтыны. Вот и пырӧдчӧны, шуа тай, быдсикас конкурсъясӧ, воспитательнӧй службалӧн эм ыджыд мог, быд, шуам, паськыд кутшӧмкӧ гажъяс, кутшӧмкӧ юбилейяс гижысьяслӧн, котыртны кутшӧмкӧ мероприятиеяс, шуам, сійӧ жӧ концертъяс да мый да. Эмӧсь ещӧ сэтшӧм нырвизь, мый, шуам, Победа лун кежлӧ вӧчӧны театрализованнӧй постановкаяс да мый да, эм ӧти пример. Миян, да, миян весиг эм сійӧ роликыс, позьӧ петкӧдлыны. Да, и вот весиг сэтшӧм торъяс, то есть и творческӧй удж вӧчӧны, петкӧдлӧны история, петкӧдлӧны кутшӧмкӧ литературнӧй произведениеяс, асьныс актёръясӧн, актёръяс моз ворсӧны, а нӧшта и сійӧс снимайтӧны, монтируйтӧны, сценка вӧчӧны, да, спектакль, да, телеспектакль, спектакльяс артмӧны и конкурсъясын вермӧны. Да, миян эм сэтшӧм пример, тайӧ роч сьылысь Елена Верховцевалӧн «Два бойца» кывбур вылӧ тіян вӧчӧма телеспектакль, сійӧ монтируйтӧма. Мыждӧмаяслӧн, да, вӧчӧма, мыждӧмаяслӧн, да, Печора 49-ӧд колонияын. Ага, режиссёрӧс кора петкӧдлыны. В сыром окопе. Под разрыв снарядов, где смерть дышала пламенем в упор, два молодых бойца, лежавших рядом, затеяли душевный разговор. Женат? Да нет, вот только собирался. Слова терялись в грохоте огня. А я, браток, один совсем остался. Погибли все недавно у меня. Откуда родом ты? Да из Рязани. А я с Коломны, значит, земляки. И враз глаза наполнились слезами, и вспомнилась берёзка у реки, и тихий плёс, и лодочка в тумане, и вдаль зовущий радостный вокзал, и звон прощальных слов, что с болью маме он на пороге, уходя, сказал. Збыль вылас ворсӧны, быттьӧ збыль артистъяс, да? Да, сы понда мый, ну, коді тӧдіс, мый, гашкӧ, налӧн эм татшӧм пытшкӧс енбиалун, гашкӧ, некор эз и петкӧдчы, а тані босьтчисны да и клубын пырӧдчис татшӧм уджас, творческӧй уджас, да и тайӧ актёрыс, коді петкӧдчис сэні, быд сикас мероприятиеяс вылӧ пырӧдчӧ. Ме нин сійӧс тӧда. Сійӧ, да, тіян мыйкӧ знаменитость, кыдз шуасны. А тайӧс найӧ вӧчӧны асланыс удж бӧрын, да? Тайӧ кыдз прӧст кад коллялан, шуам, хобби ли мый, да? Прӧст кад, шуам. Кыдзи быд морт воля вылын, сылӧн эм удж, а рытнас сійӧ вермас мыйӧнкӧ ветлыны клубӧ, шуам, мыйӧнкӧ хоббиӧн кутшӧмкӧ занимайтчыштны. Сідзжӧ тані котыртӧма сэтшӧм культурнӧй удж, вот шойччан лунъясӧ ёна занимайтчӧны быдторнас и нуӧдӧны и лекцияяс, концертъяс, и, ну, и татшӧм репетицияяс, шуам, ставыс и эм. И весиг эмӧсь торъя конкурсъяс, да, мыждӧмаяслы, кӧні найӧ вермӧны петкӧдлыны ассьыныс енбиалунсӧ, либӧ сійӧ жӧ кутшӧмкӧ медийнӧй вӧчӧмторъяс. Дерт, эмӧсь татшӧм конкурсъяс, колӧ тӧдчӧдны, шуам, сьылысьяс зэв унаӧн сьылӧны. Ага. Эм торъя конкурс сьылысьяслы, да? Эмӧсь, да, могмӧдӧма став инструментъясӧн, сійӧ, шуам, электрогитараяс, барабанъяс, синтезаторъяс, быд сикасыс эм, и вермӧны пырӧдчыны, сьывны, унаӧн босьтчӧны татчӧ, радейтӧны сьывны. Ну, мортыдлӧн сьыланыс пыр сьӧрсьыс, да, лоб пытшкас. И пырӧдчӧны весиг став Россияса конкурсъясӧ мыждӧмаяс костын, эм татшӧм конкурс, «Калина красная» шусьӧ, мӧдысь нин сійӧ жӧ Печораса колонияысь котыр вермӧ тайӧ став Россияса конкурс вылас. И вот сэтшӧма колӧ вӧлі ставсӧ пуктыны сэтшӧм уджсӧ. Ага, миян эм тшӧтш тайӧ конкурсӧ пырӧдчысьяслӧн сьыланкывйысь неыджыд юкӧн, позьӧ тшӧтш петкӧдлыны. Закружилась листва золотая в розоватой воде на пруду. Словно бабочек лёгкая стая замирает. Осень с собой принесла свой наряд, мир красно-жёлтый и листопад, и звёзд далёких сиянье, с летом прощанье, с летом прощанье. Только Тихо земля не грустит ничуть, словно она всем говорит: забудь. Я подарю яркий хоровод красок осенний полёт. Листья летят, листья летят, листья, как бабочки, в небе парят. С ветром одни ночи и дни в танце кружат они. А тыдалӧ, мый найӧ сьӧлӧмсянь тайӧ сьылӧны. Ну, дерт, сьӧлӧмсянь. Колӧ пасйыны, некод на пиысь водзті эз вӧв некутшӧм ни артистӧн, ни немӧн. А петасны артистъясӧн? Ну, ӧдвакӧ лоасны артистъясӧн. Но тані эд медшӧр могыс, мед, шуам, мортыс эз вош, мед эз шогӧ, шуам, ёна, всё равно мый кӧть эз вӧчны найӧ йӧз, и найӧ торъялісны семьяяс дорсьыс, олӧм дорсьыс, ну, дерт, ёрдӧн шуӧма мыж вештыны, сы мында тай кад, но тайӧ колӧ, мед кадыс налы вӧлі пӧльзаӧн, да? Вӧлі пӧльзаӧн, да, мед водзӧ локтісны семьяясас, олӧмас, да. Вермисны водзӧ уджавны, овны йӧзыскӧд, лючки, шуам, овны, сёрнитны. Сыын медыджыд могыс воспитательнӧй службаяслӧн. Миян эмӧсь юалӧмъяс, ме чайта, лыддям найӧс реклама бӧрын нин, ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирын, казьтышта, «Ми тані олам» уджтас и сёрнита мыж вештан федеральнӧй службалӧн Коми Республикаса веськӧдланінын пресс-службаса инспектор Константин Куратовкӧд. Сёрнитім сы йылысь, мый дзескыдінын ёна творчествоӧн ноксьӧны мыждӧмаяс, ог тӧд, сьылӧны, йӧктӧны, ставсӧ вӧчӧны, да. Быдторсӧ вӧчӧны. Да, быдторсӧ вӧчӧны, но та кындзи найӧ нӧшта на и уджалӧны. Тайӧ быть коланатор, весиг оланпасъясын пасйӧма, мый мыждӧмаяслы быть колӧ уджавны. Сы понда мый уналӧн штрафъяс, алиментъяс, да и ассьыс олӧмсӧ найӧ тшӧтш асьныс мынтӧны. Сэтӧн сійӧ жӧ паськӧмысь, сёянысь не долженӧсь вӧля вылын олысьяс мынтысьны на пыдди. Найӧ мынтысьӧны ставсӧ асьныс. Буретш кытысь сьӧмыс? Налы колӧ уджавны. Сы вӧсна мый миян эм юалӧм татшӧм Александр Чувьюровсянь. Судитӧмаяслы сэні быть колӧ уджавны, либӧ позьӧ откажитчыны? Эм налӧн сэтшӧм позянлун? Вот шуӧ мортыс. Дзоньвидзалун серти эм сэтшӧм, мый если дзоньвидзалуныс кӧ, шуам, оз сет уджавны, сэки да, сэки сійӧ вермас не уджавны. Но шуа, тайӧ оланпасъяс серти быть колӧ ставныслы уджавны, быд став мыждӧмалы. Сы понда уголовно-исполнительнӧй системаын котыртӧны быд сикас производствояс ӧтувтчӧмӧн правительствояскӧд регионъясын, ӧтувтчӧмӧн бизнескӧд пырӧдчӧны и быд сикас производствосӧ ладмӧдӧны. Сійӧ, шуам, и вурсьӧм эм, и вӧр пилитӧм, но ми вӧр регионын олам, сытӧг некыдз, и колӧ пасйыны, мый тайӧ ладмӧдӧма сэтчӧдз бура, мый эм, шуам, тырвыйӧ переработка. Вӧрсӧ оз сӧмын кер вайны, пилитны, вӧчӧны сыысь пӧв, косьтӧны, быд сикас вӧчӧмторсӧ сувениръясӧдз вӧчӧны. Пеллетъяс вӧчӧны весиг, да? Сэсся и став колясыс, сійӧ некытчӧ оз шыбитчы, пили пызьысь вӧчӧны пеллетъяс, вӧчӧны брикетъяс, и сійӧ тшӧтш ставыс вузасьӧ. А сэсся видз-му овмӧс вӧдитӧны, тюльпанъястӧ быдтӧны регыд, ӧні, да, март 8-ӧд лун кежлӧ бара на быдтӧны, гожӧмнас помидор, ӧгурчи, турунвиж, лук да мый да, йӧв, эмӧсь сюраньяс, эмӧсь йӧв заводъяс, йӧлӧн ставнысӧ, став колония асьныс могмӧдӧны, яй вӧчӧны, но зэв уна тор, градвыв пуктасъяс, картупель. Но а тайӧс, вот сійӧ жӧ пӧжасъяссӧ да градвыв пуктасъяссӧ найӧ сӧмын аслыныс быдтӧны, либӧ сійӧ вузалӧны тшӧтш йӧзыслы? Кӧні тырмӧ вузавны, дерт жӧ, вузалӧны. Но медводз налӧн медшӧр могыс асьнысӧ вердны. Ме шуа тай, не должен ещё вӧля вылын йӧз вердны мыждӧмаясӧс. Но сэні котыртӧма ставыс зэв бура, эм техника, велӧдчӧны тайӧ техникаяснас уджавны быдсикас, профессия, мед сійӧс вермисны быдлаын уджавны. А сэсся, шуам, картупель кӧ, сійӧ быдтӧны уна, сійӧ тырмӧ и вермӧны весиг бокӧ вузавны. Турун заптӧны тшӧтш, сійӧ тырмӧ, вермӧны водзӧ ещӧ вузавны матігӧгӧрса фермеръяслы да мый да. Эм и сэтшӧмтор. Йӧв кузя эм быдса йӧв завод, ыджыд мыйкӧ, Чиньявӧрӧг посёлокын, сійӧ, сэні ньӧбӧны йӧлсӧ матігӧгӧрса фермеръяслысь, СПК-яслысь, сэсся и ставнас тыртӧны, шуам, коланлунсӧ колонияяслысь. Сійӧ йӧлыс тырмӧ. Сійӧ быдлаын эм. Яй, шуам, вӧчӧны тшӧтш, мыйтакӧ тырмӧ, мыйтакӧ содтӧд сэн госзаказ серти вӧчӧны. Но ещӧ и свежӧй яйсӧ тшӧкыда ярмаркаяслӧн вузалӧны, зэрал бура ньӧбӧны йӧзыс. Сэтшӧм примеръяс. Миян весиг эм ролик, буретш тіян пресс-службаын дасьтӧм ролик, кӧні ті висьталанныд тайӧ производство йывсьыс, и режиссёрӧс кора петкӧдлыны тайӧс. Сегодня на швейном производстве задействовано 755 осуждённых. Основными заказчиками являются коммерческие организации, в адрес которых осуществляется поставка различной спецодежды. Государственным и муниципальным учреждениям Республики Коми поставляются постельные принадлежности, полотенца, халаты, спецодежда. Также налажена поставка вещевого имущества для собственных нужд и иных силовых ведомств. Традиционно учреждения УФСИН поставляют на рынок Республики Коми продукты питания. Это хлебобулочные изделия, мясная и молочная продукция, картофель, свекла и иная сельскохозяйственная продукция. В первую очередь, данный сектор производства направлен на покрытие собственных нужд учреждений УФСИН. Однако наша продукция пользуется большим спросом у населения, коммерческих, государственных и муниципальных учреждений Республики Коми. Например, ИК 49 поставляет хлеб во все учреждения здравоохранения города Печоры, ИК 8 в учреждения здравоохранения и социальные учреждения Ухты и Сосногорска. В ИК 31 хлебопечение организовано совместно с индивидуальными предпринимателями. Ӧбед кад водзын татшӧм чӧскыд кадръяссӧ видзӧдны оз позь. Но а сэтшӧм юалӧм. Мортыс дзескыдінас веськаліс, сылы колӧ уджавны, сылӧн эм позянлун бӧрйыны, вот мортыс сюри кутшӧмкӧ профессияӧн, шуам. Сылӧн эм позянлун бӧрйыны аслыс уджсӧ, либӧ сылы вот шуӧны, тэ кутан уджавны тані, вӧчны кутан тайӧс и всё. Но колӧ шуны, мый сёрнитӧны, дерт, ставныскӧд. И медводз колӧ мортыскӧд сёрнитны, кутшӧм сылӧн кӧсйӧмъяс, мыйла колӧ уджавны. И ставсӧ колӧ, дерт жӧ, сёрнитны, колӧ тӧдны, кутшӧм сылӧн водзті вӧліс велӧдчӧмъяс, а колӧ пасйыны, мый зэв ыджыд пай, нёльӧд пайыс мыждӧмаясысь, наверно, некӧн эз уджавлыны, некӧн некутшӧм профессия эз босьтлыны. Бӧрйыны позьӧ, но артмӧ, кутшӧм производствояс эмӧсь, шуам, тайӧ колонияяс. Сэтшӧм профессиясӧ и велӧдӧны. Да. Тшӧкыда, дерт, овлӧ, мый велӧдӧны нӧшта мыйкӧ содтӧд, мед мортыслӧн петік кежлас вӧліс позянлуныс бӧрйыны, сетӧны, велӧдӧны оз, шуам, кутшӧмкӧ сэтшӧм-татшӧм тӧдӧмлунъяс сетны, ставыс государственнӧй стандартъяс серти. Тані мыждӧмаяс босьтӧны сэтшӧм жӧ, шуам, документ, мый сійӧ велӧдчис. Кутшӧм и вӧля вылын сійӧ жӧ, кутшӧмкӧ техникумъясын да велӧдчанінъясын. И сійӧ петас и вермас сійӧн жӧ дипломнас. Да, да. И колонияын найӧ босьтӧны, шуам, опыт. И, ну, кодъяс вурсьӧны, кодъяс пилитчӧны, кодъяс котельнӧйясын уджалӧны, кодъяс техника вылын, сійӧ жӧ, шуам, вӧр петкӧдан техника, вӧр пилитан техника, быдсикас оборудованиеыс эм, ӧні сэтшӧм, шуам, ӧнія кадлы лӧсялысь техника, шуам, сувениръяс вӧчны, ӧні кутісны ньӧбны числово-программное обеспечение, лазер да, мый да, сэтшӧм, да? Да, кодъяс программа, то есть колӧ бура кужны нин компьютерӧн вӧдитчыны, корсян, шуам, кутшӧмкӧ мыгӧръяс, серпасъяс, сэні программаыс уджалан, и сійӧ, но оз киӧн, оз лобзикӧн сэні пукавны, станокыс ачыс нин вӧчӧ. Пуысь, кӧртысь, кӧть мыйысь. Эмӧсь, шуам, сэтшӧм жидкий камень, сэтшӧм ӧні зэв, шуам, моднӧй тор, быд сикас кухняяс вылӧ раковинаяс да мый да, сэтшӧм торъяс вӧчны, кутшӧм колӧ, да. Ну, сійӧс тшӧтш колӧ кужны. И сійӧ велӧдчыны вӧчны. Ӧнія кадлы лӧсялана профессияяс артмӧ. Да, да, но стӧчмӧда, мый сійӧ кутшӧм колӧ, шуам, производствоясын. Мый вермасны велӧдчыны, мый вермасны дзик пыр кутчысьны уджӧ. Тэ, но шуа, быдӧнлы колӧ уджавны, да. Веськалан кӧ колония, кӧні вурӧны паськӧм, буретш лоӧ тэныд велӧдчыны вурсьыны, веськалан кӧ, кӧні пукӧд мыйкӧ ноксьӧны, пуысь вӧчасьӧны, то сэні велалан. Сэні велӧдӧны тадзи, да. Да. Пузьӧдчысьяс, сварщикъяс, трактористъяс, манипуляторщикъяс, но дизайнӧ ещӧ. Оз на велӧдчыны, дизайнӧ велӧдчыны. Миян, да, кадыс этша нин, лыддям ӧтик юалӧм. Ксения Карманова гижӧ: Константин Куратов коркӧ вӧлі миян кураторӧн СГУ-ын, важӧн. Сэтшӧм чолӧм, да, и эм сэтшӧм юалӧм Ксениясянь. Судитӧмаяс весиг босьтӧны высшӧй образование дзескыд инын? Тайӧ сідз. Терминӧн босьтӧны. Дистанционнӧй? Неважӧнсянь, да, заводитчис татшӧмыс, колонияясын кутісны вӧчны торъя велӧдчан кабинетъяс, могмӧдӧны сійӧс компьютеръясӧн, могмӧдӧны ӧтуввезйӧн, но ӧтуввезйыс, дерт жӧ, сійӧ доръяна, сэні эм, сӧмын позьӧ петны велӧдчан сайт вылӧ, да, сэтшӧм портал эм, кӧні налы локтӧ, вӧчӧны личнӧй кабинетъяс, локтӧ став велӧдчан заданиеясыс, став литератураыс, и тадзи найӧ велӧдчӧны, да, збыль татшӧмыс эм. Уна колонияын нин эм, и, но морт 30 кымын, гашкӧ, точно ог тӧд, велӧдчӧны. СГУ-ын и мукӧд Россияса вузъясын тшӧтш. И петасны колонияысь дипломӧн, высшӧй образование дипломӧн. Да, дипломъясӧн, но коді, шуам, петас нин, но ещӧ век на велӧдчӧ, водзӧ велӧдчӧны. И нӧшта, миян кадыс помасьӧ нин, тэ кӧсйин висьтавны кутшӧмкӧ. Да, стӧчмӧдны кӧсйи. Ӧні февраль тӧлысь матысмӧ школа помалӧм, том йӧз, велӧдчысьяс мӧвпалӧны, кытчӧ мунны водзӧ велӧдчыны, кӧсйи пасйыны, мый позьӧ велӧдчыны дон мынтытӧг федеральнӧй службаса вузъясын. Эмӧсь татшӧмыс Вологдаын, Пермын, Санкт-Петербургын, Рязаньын, быд сикас специальностьясӧ велӧдӧны. Тӧдчӧдӧны, что мый тайӧ дон мынтытӧг вылыс тшупӧда образование. И тані тшӧтш и быд сикас и культура боксянь сӧвмӧдӧны, и спорт боксянь, и служба велӧдӧны. Бать-мамлы оз ков повны, кӧні мый вӧчӧ налӧн кагаыс, кыдзи сійӧс, мый сэні, гуляйтӧ ли, оз гуляйт ли, а тані збыльысь найӧ велӧдчӧны, найӧ ставнысӧ видзӧдӧны. Пасьтӧдӧны, эм бур довольствие, форма сетӧны, быдторнас могмӧдӧны, и медшӧрыс, налы сэсся оз ков корсьны удж. Налы, найӧ петӧны лейтенантъясӧн и веськӧдчӧны, бӧр локтӧны, шуам, миян регионсянь кӧ, бӧр локтӧны республикаӧ, и босьтчӧны сразу уджӧ асланыс специальность серти. Бать-мамлы колӧ мынтыны сӧмын туй донсӧ. Весиг туй донсӧ оз ков мынтыны, налы ещӧ и отпуск на сетӧны, позьӧ, но кыдзи быд уджалысь мортлы позьӧ ветлыны отпускӧ, но сійӧ кӧть гортӧ, кӧть кытчӧ найӧ ветлӧны, сійӧ туйсӧ найӧ мынтӧны. И босьтӧны унаӧн, весиг бать-мамыслы на отсалӧны. Ага. Сійӧ стипендияяс. 11-ӧд классын велӧдчысьяслы эм мый вылын думыштлыны. Аттьӧ, Константин, миян кадыс помасис, да. Эм на мый йылысь сёрнитны, ме чайта, позьӧ волыны мӧдысь и водзӧ сёрнитны. А телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрнитім мыж вештан федеральнӧй службалӧн Коми Республикаса веськӧдланінын пресс-службаса инспектор Константин Куратовкӧд. Став бурсӧ, аски тайӧ жӧ кадӧ. Аддзысям тайӧ студияын.